Je déclare ouverte la première séance du deuxième tour du concours de la conférence du stage 2003. Paris vaut-elle une plage? Paris vaut-elle une plage? Orateur de la négative, Monsieur Félix Debelois. Sous le soleil, beignets périmés, glace fondue, sandwich au sable, sacs en plastique, bouteilles vides rapportées par les vagues, ballons de volée reçus en pleine face au seul moment où l'on se décide de se lever. Alors on se recouche sur le ventre cette fois, tandis que des hordes d'enfants nus et criards s'échappent du club Mickey et déferlent sur le sable en piétinant les affaires que vous aviez soigneusement rangées à vos côtés. Autour de vous s'étalent des tonnes de bourrelets luisants qui s'exposent à l'infini en file indienne. Et une vieille assise non loin masse joyeusement à l'huile ses seins dégringolants, tandis que son mari, à poil lui aussi, décapsule une bière chaude en reluquant des fesses voisines. À quelques mètres de lui, une brochette de mer frisée hurle sur leur marmaille à la peau et au cerveau brûlé. Et au-dessus de ce troupeau, cerise sur le gâteau, le maître nageur règne bras croisés, prince des dieux, roi de la tongue. Il surveille avec une attention professionnelle le regard des adolescentes qui se tournent vers lui. Il plane au-dessus de ces milliers de corps agglutinés qui s'oublient dans le vacarme de l'été, qui oublient tout, jusqu'à la dernière qualité qui les séparait encore de l'animalité, la pudeur. Le peuple est en vacances sous le cagnard et il s'étale dans la vastitude du temple de la laideur humaine, la plage. À quelques centaines de kilomètres de là, par-delà les campings, les campagnes et les routes, par-delà les autoroutes bondées et le périphérique désert, un homme, un ami du peuple justement, regarde le plafond du grand salon calme et clinquant qui lui sert de bureau. Il respire lentement, gonfle ses poumons, il est content de lui. Mais aujourd'hui, il s'ennuie. Le peuple de Paris, certes, l'a choisi, le peuple de Paris espère en lui, mais voilà qu'aujourd'hui, monsieur le maire a le bourdon. Faisons quelque chose d'amusant, s'écrie-t-il à l'adresse de ses conseillers qui murmurent entre eux derrière la tapisserie. Bonne idée, s'exclament en chœur les conseillers. On peut aller en boîte, propose l'un d'eux. Ou faire une chaise musicale, suggère un autre. Ou un karaoké, lance un dernier. Non, déclare le grand homme. Faisons quelque chose d'amusant pour le peuple qui s'ennuie. En vérité, je vous le dis, mes amis, le peuple est enfermé entre les murs de nos monuments. Il est comme intimidé par la splendide beauté de notre capitale. Mettons-le, mettons de la vie entre ces tirs centenaires. Osons vivre en ce musée comme on vit en vacances. Faisons une plage. Une plage, s'exclament en chœur les conseillers sans même relever la faute de liaison de leur maître à penser. Quelle bonne idée! Quelle généreuse idée! Laissons nos quais à ceux qui ne peuvent pas partir. Offrons à ces pauvres gens un été social. Viens, peuple de Paris, et toi aussi, sympathique banlieusard à l'accent si étrange. Viens te faire bronzer au bord des reflets verdâtres d'une Seine polluée. Viens te déshabiller dans les effluves en face des égouts. Viens, venez, petites gens, à la mairie, nous vous avons compris. Et bientôt, les voilà, ces gens en mal d'oxygène qui débarquent par centaines, par milliers, 500 autour du même palmier. Les voilà qui rappliquent en masse, qui se rassemblent et se tassent. Les voilà, au cœur des majestés parisiennes, blafards et poilus qui déversent à leur tour leur inépuisable stock de string, de cuisses et de crème, leur insondable réserve d'odeur, c'est de leader.
Et la voilà, la grande idée sociale, à l'heure où Paris, inéluctablement et partout sans bourgeoise, chassant toujours plus loin les miséreux, se drapant dans l'oubli de ses banlieues. La voilà, la belle idée, faire venir la laideur dans la capitale, mettre pendant quelques jours du moche dans le beau. Malheureux, malheureux, c'était exactement l'inverse qu'il fallait faire. Paris ne vaut pas une plage, vulgaire concentrée de la crasse du littoral installée sur quelques mètres carrés de quai. Paris ne vaut pas une plage, avec vue sur le bruit, vue sur la foule. Paris vaut bien mieux que ce mensonge politique par lequel on offre aux moins chanceux le plus pathétique aspect de nos congés payés. Mensonge, parce qu'une plage n'a de sens et n'existe que lorsqu'elle donne sur la mer, sur la froide immensité de la mer. C'est sur ces plages-là qu'il faut emmener nos gueux, nos vieux, nos banlieues. Peu importe qu'elles soient de sable ou de galets, pourvu qu'elles soient loin, très loin de nos pavés. Peu importe qu'on ne s'y allonge pas l'été, mieux vaut peut-être y rester debout en plein hiver, emmitouflé jusqu'au cou, les joues fouettées par le vent, le bas du pantalon retroussé. On peut alors avancer des doigts de pied aventureux dans l'écume salée. On peut même regarder ses pieds, s'amuser de les voir inondés par le flux, libérés par le reflux, s'amuser du creux qui se forme sous ses talons lorsque la mer se retire. Mais on peut aussi lever les yeux et les plonger dans l'azur, les fermer un instant lorsque des reflets argent viennent les éblouir, et puis immédiatement les rouvrir. Et on peut alors épouser d'un regard la ligne de la terre, et au bruit des vagues ne plus l'entendre, cette terre qui grince sur son axe sous le poids des hommes. Alors à cet instant, la plage se fait oublier, et c'est à cet instant qu'elle prend tout son sens. Au moment même où le sable et les loisirs s'éloignent, où les agitations des villes et de leurs princes se taisent, au moment même où la plage disparaît, avec le reste du continent, on sait que la plus belle des capitales ne la vaut pas, elle, la plage, ultime bout de terre qui mène à la mer, dernière marche avant l'horizon, premier tremplin vers le ciel.